ikigira gatatu nagira ndakubaze ni ikintu kijanye n'imihari isanzwe yari bavuga ko igwanya leta y'u Burundi barabivuga kandi nibaza ko nabo nyene bavyivugira mu matangazo batanga duhora twumva baca bavuga yuko Alexis Ndije ariwe ayoboye ico kibazo narimeje kukibaza mugabo cari gifatanye n'ibindi ubu ndakibajije ukwacu wewe kuvyo leta y'u Burundi ikwagiriza gukorana n'irya migwi ahubwo si no gukorana ari uyitwara bivuga kwiki Bo leta y'u Burundi yo inyagiriza vyinshi hariho n'ibindi bitari ivyo yaranyagirije na coup d'etat banyagiriza vyinshi ivyo navyo nivyo bita vya bindi mu gifaransa ngo c'est de bonne guerre jewe barazi ko ntakunda ingene abatwara ahubwo reka sinkunda ingene abatwara kuko ivyo kutabakunda canke kubakunda ivyo navyo n'ibindi sinkunda ingene abatwara sinkunda ingene abatwara igihugu cacu jewe personnellement MSD nayone irateye kubiri nuko ubutegetsi buri butunganije mu Burundi na CNDD-FDD urumva rero bashobora bazonyagiriza ibintu vyari byo byose twebwe rero ntidutwara Rede Tabara ariko Rede Tabara turayizi n'abarundi muri politike dufise responsabilité yo gukwirikirana ibintu vyose biba bivugwa muri Rede Tabara biba bishobora gukorwa abantu bakakwirikirana iyo biriko biraja kuko ejo bariya barashobora gushaka ku butegetsi ari abasirikare bakagira ibi bintu nyene vy'abasirikare ba CNDD-FDD bashitse bakora none tuzobandanya turi muri ivyo vy'uko duhangana n'intwaro za gisirikare zitwaza umukazo dutegerezwa kwicarana nabo kugira twumvikane kugira ngo nabone tumenye iyo bariko baraja kugira bishoboka no kubahanura bitunabahanura nuko mugabo twebwe Retabara yashinzwe ntitubihakana ivyo nivyo yashinzwe n'abantu bari muri jeunesse ya MSD benshi Retabara igizwe n'abantu benshi bavuye mu migambo myinshi mugabo abayishinze ahanini bari bavuye muri MSD donc turabazi kandi nitwoja ngaho ngo tubabwire ngo n'abansi bacu s'abansi bacu bashaka na ideologie bashinze ya Retabara ni ideologie ihuye na ideologie ya MSD ivyo ntidushobora kubihakana kandi ntidushobora kugenda ngaho ngo dutangure kwiruka ngo sivyo etc s'abansi bacu bagwanya ubutegetsi turondera kugwanya dushaka gusa yuko igisirikare ejo kizogira doctrine atari doctrine yo kugwanya abanyagihugu canke yo kubacinyiza mwavuze ko ideology ya MSD nimba ariyo mwavuze ko ideology ya MSD ariyo ideology ya Retabara nagomba rero mutubwire ico MSD ipfa n'abanyamurenge kuko ngaha aye kuri X abanyamurenge bahora baza kutubwira ko batewe na Retabara MSD yo bifise ico ipfa n'abakongomani ideologie ya Retabara hamwe na MSD bon sindanabigaruka ko nabivuze hanyuma kuvuga ko abanyamurenge bon d'abord nta kibazo twe dufitaniye n'abanyamurenge nta kibazo MSD dufitaniye n'abanyamurenge abanyamurenge bari wabikongo twebwe duhanganye n'ibintu by'iwacu mu Burundi tworonka ibibazo n'abanyamurenge bivuye abanyamurenge baragiriza ntuzeye Retabara mugabo mu vyo twe dukurikirana mu vyo twe twashoboye gukurikirana nuko Retabara ahantu iri ahubwo iproteja cyane abanyagihugu ni naco gituma aho iri implante haba muri ntuze muri Kongo canke ahantu hamwe iri mu Burundi ahubwo akazi kayo ivyo tuzi tumenya dukurikirana nuko iproteja abantu icakabiri iyaba Retabara vraiment yaragiriye n'aba banyamurenge nguko muvuga ko bamba babivuga mwibaza yuko MONUSCO CICR yamanuze yose za Human Rights Watch izizo za Amnesty International iyaba vraiment Retabara yarisha abanyamurenge des centaines kujya babivuga mwibaza yuko atama raporo yari kuba yarasohotse atanga de details kuri ivyo bintu byose harimo na MONUSCO
twe twibaza yuko ababivuga bari bakwiye kubandanya bakarondera bakagira amankete ari yimbitse bagira ubushakashatsi bwimbitse kugira ngo baze bazane ibintu byumvikana bifite amaprove. Bon, sinshobora kuvugira leta bara kurusha umuvugizi wa leta bara. Umuvugizi wa leta bara arahari, murashobora kuzomwemvita kuri space mukazovugana nawe, mugabo je ndababwira par rapport y'ivyo bimwe dushobora gukurikirana tukamenya. Hari ibintu byinshi muri Kongo biravugwa, birasohoka bikavugwa. Habaye ibintu byo kwica abantu naho bo bari bande biravugwa. So kuvuga kuko Kongo iri surveiller, abantu bose barayiraba. So kuvuga yuko leta barishobora kugira ibintu bikavuga gusa abanyamurenge, bikavuga munyamurenge peut-être abivugira kuri space, cyangwa undi muntu abivugira wenyene, bitigeze bija muri Human Rights Watch, bitigeze bisora na Amnesty International, no mu maraporo ya CICR bitanavugwa, tutavyumva no muri nduze muri Nations Unies. Nivyo birashoboka ko tudafise ukuri, mugabo ababirondera birondera bagatanga ukuri, byo bari vyiza. Yavuze ko nta raporo za UN za Nations Unies zerekana ko Red Tabara akoze ubwicanyi hari iwacu. C'est faux, kuko muri raporo ya 2018-2019 amaraporo yose UN ihora ikora kuvyerekeye ibibazo biri muri Kongo, guhera 2018 gushika na raporo y'uno mwaka yasohotse atuye 2 semaines, peut-être ukubera nambo n'umwanya wabajanye nari kwishira hejuru, zerekana uruhare Red Tabara yagize mu kutwica. Mukweye muri 2020 mu kwezi kwa gatanu, Red Tabara ifatikanyije na leta na Maimai zateye ahantu bita mu Bijombo, batwaye 19 personnes en otage, y compris les femmes et les enfants. Abo bantu bagiye mu masango. UN MONUSCO yari hariya mu mikenke, niyo yagize uruhare kugira abo bavandimwe bacu bagaruke. Donc habaye diplomasi, UN irabagarura. Rero sinzi ko ari ubunebwe bwo gusoma cyangwa ari propaganda yo kweza Red Tabara yovuga ko nta raporo za UN. C'est faux ya archifo. Wenda yaje nka MSD iyaza nka Red Tabara twari kumubaza ibibazo byinshi. Sinzi ko azogere courage abwire Red Tabara ko yogenda ukagwanira i Burundi ibibazo igwanira, je ne sais pas Burundi, ntacyo no bivuga ko imbi ifitse kugwanira uburenganzira bwabo nk'abarundi. Ni vyiza ko iturekera uburenganzira bwacu nk'abakongomani, kuko dushaka kubaho, nta bibazo dufitanye n'abarundi, nta politike twinjiramwe y'abarundi, bizoba byiza. Rero kuza gutuzina gudukina ku muvyimba, Red Tabara duhekuye, wenda nayo igihe kizogera igezwe imbere y'ubutabera, kuko ashinja abandi ngo barica, niyo Red Tabara yaratwishe. Rero merci, murakoze. Arakoze cyane. Yitwa nde? Kivu Itile kuri space. Bon, ukuvuga ko ni pseudonyme. Gira mbere kuri wenyene. Okay. Amaraporo yose ya Nations Unies yoba yaravuze Red Tabara abivuga muri conditionnel. Kandi uko abivuga muri conditionnel, ndavuga je ndiko ndababwira ibintu un avis personnel, twarabikwikiranye muri nduze turabikurikirana, dushobora kutabikurikirana. Babivuga muri conditionnel, kandi nkuko ari les informations batanze kuvyo bumvise. Kuri ibi navyo avuga 19 personnes, umengo bararenga 19 personnes. Si MONUSCO yagiye kunegosia, mu makuru dufise turazi ko ari Red Tabara yahamagaye MONUSCO kugira ngo niyo ya protege, ni Red Tabara ya protege aba banyamurenge, harimo abagore n'abana. Bararenga 19, ndibaza umengo bari presque 40 ou 50. Ya niyo yabahaye, ni Red Tabara yabahaye MONUSCO, niyo yahamagaye MONUSCO, niyo yabaprotege pendant au moins 3 jours, ni ibagaburira, ni nayo yatanze abo bantu kuri MONUSCO. Donc iyo information atanze suko yabaye, suko yagenze, twarabikwikiranye. Bon, ndashobora kumva
eh, ububabare bw'umuntu muri ziriya situation ziri hariya muri Sud Kivu ni situation za destruction z'intambara ziba zishobora guhitana ubuzima bw'abantu, atari abanyamurenge gusa, byashobora no guhitana n'abandi. Ntitwifuza yuko abantu bapfa de toute façon, n'ahandi nta politiki twaba turiko turakora. Turifuza yuko biriya bibazo bihera, ni naco gituma twama dusaba ibi tuvuga, kutubwira rero n'abaciriyemwo Kivu itiranyandikiye inbox ngo bamaze 2 semaines ngo apana 3 jours. Oui, voilà, barashobora kuba baramaze ni encore une raison, we yari yavuze ko bamaze une journée, mugabo ivyo nta 2 semaines zashitse kuvyo je nibuka, kuvyo nakwirikiranye, parce que yari une question majeure. Abana n'abandi uze bari en danger, twebwe dukora politique ni très important ko tubikurikirana. Sinibaza ko byageze 2 semaines, peu importe. Ivyo nagomba kuvuga nga nuko nécessairement on pouvait faire des recherches. C'est Retabara n'abakuru ba Retabara bagiye kuhamagara nuze kugira ngo babe l'intermédiaire wo kujana nuze babashikane mu miryango yabo. Ni Retabara, c'est le commandement ya Retabara yagize protection yabo bantu. Et ça, nous le savons parce que twarabikurikiranye tubibaza nk'abanyepolitiki. C'est très important. Ikibazo mbaza nigeze kumva avuga hejuru ya Red Tabara, avuga ko n'abahungu b'intwari barwanira ubutwari bwabo mu Burundi. Ariko nkibaza ngo ese ubutwari mufite mu kwica abanyamurenge no gutwikira abanyamurenge mu misozi miremire ni ubuhe? Ikindi kigira B ariyo B mbaza, avuze ko iyi Red Tabara aho kugira ngo yica abanyamurenge ahubwo yarabaprotejaga muri iriya misozi miremire. Wumva ataragashinyagura ushinyaguriye abanyamurenge uyu munsi nimba dufite imfubyi n'abapfakazi zatewe n'iyi Red Tabara uvuga ubutwari bwayo, akagashinyaguro wumva ko atari ugushinyagurira abanyamurenge uyu munsi nimba uvuga ko Red Tabara yabarindaga aho kubica dufite imfubyi n'abapfakazi byatewe n'iyi Red Tabara uvuga ubutwari bwayo? Nicyo kibazo nari ngize mubaza. Muranyumva? Turakumva. Kibazo canje cerekanye n'amariance kwa ahari mu karere kwa la geopolitique, hari ikintu usanga bitangaje abanyamurenge biraboneka ko bakorana n'ubutegetsi bwa Gitega, de raporo ziravyandika, hanyuma bikaboneka na bamwe mu vyitwa ko bagwanira agateka k'abanyamurenge barimo n'abantu bakoresha ibigwanisho baboneka i Burundi Bujumbura bagatemberayo, cyangwa umvirije ibiganiro vyabo ku maspesi cyangwa ku ma YouTube ukumva ko bashigikiye leta ya Gitega. Hanyuma rero dusanzwe tuzi ko abanyamurenge ari abatutsi, ntibavanze ngo n'abatutsi badacanze amazi. Hanyuma iyo habaye imigwano hari i Kongo ukaza wumva harimo ugucoza cane umuhari Red Tabara hamwe n'izina rya Sinduhije. Hanyuma ivyo bigaca bituma bikora ku marangamutima ku barundi bo mu bwoko bw'abatutsi, kubera akarere kanyegewe n'amacakubiri, harimo ibintu vy'ubwoko. Rero ugaca usanga rimwe na rimwe nk'abarundi bumva ko ari abatutsi bagomba guta imiragwe kuri Sinduhije. Rero nashaka yuko kuri ivyo bintu n'abanyamurenge biyumvise, nta muntu ariko arababeshera. Turashaka yuko nyakubahwa Sinduhije ko yoshobora gutanga surtout message yoha abarundi ku ashobora kuba abarundi k'iyo situation yo kwiyubara cankwe yo gushobora kumenya ukuntu bovyifatamo mu ayo situation. Na kare tuzi ko iwacu dufise ibibazo biturengeye. Murakoze. Je nashaka kubaza ku ngorane ziriko zirabe Burundi, crise economique igihugu kirimwo, hari nuko imipaka ifunzwe ikaba ari ibintu vyaje gusongera isibe.
hama ndumva yuko umukuru w'igihugu yavuze yuko igituma bugaye imipaka y'u Rwanda ari kubera bavuga ngo leta iva i Rwanda kandi bakakuvugamo ko nawe u Rwanda rugufasha. Nashaka uduhe eclaircissement kuri ico onye nimba ari gusa ari ibintu vya politike canke harimwo ukuri kurimwo. Hama mpeza mvuga nti Retabara iri muri Sud Kivu yagiye kubera yagiye kugira ngo igwanye leta y'u Burundi. Kubera iki je nashaka kukwisabira wowe ushobora kuvuga rikijana kandi ufisemwo ubwo burenganzira bukomeye, kubera iki mutoha ibintu zenya mukabwira Retabara ikareka kwica abanyamurenge, kubera sico cabajanye hariya bakagenda bagakora icabajanye, bafise revendication zabo ko bashaka batumvikane igihugu c'u Burundi, ariko bari abanyamurenge nimba vyaranabaye bikaba sinzi umunsi ko bariko barabikora, nimba bariko barabikora ijwi ryawe nirihe kugira ubabwira ati stop mugende mukora ibindi, ariko abo banyamurenge kubera barafise ababica, barafise abamayimayi, barafise za FDLR, barafise amaboko menshi ariko arabica. Retabara mwege mu ijwi ryanyu twumva ko ryo barikomeye kwabwira ati mureke kwica bari abanyamurenge. Nashaka kwisabira personnellement ko iryo jwi ryawe worirangura ukavuga uti abo bantu b'abanyamurenge mubareke. Murakoze. Bon, murakoze cyane abantu bose babajije ibibazo. Nagira mbere ibibazo by'abanyamurenge biraba abanyamurenge nivyo nibaza ko ari vyinshi, nashaka kubishira byose mu mfunyafunyo. Bariho yabajije icambere, hanyuma hariho n'uyu mudamu yabajije yagisubiyemo, hanyuma harimo rero n'ivyo nduze yabuze. Icambere abantu batumve neza, nta culture de la mort twe dushaka kugirira promotion. Turi muri logique yuko abantu bose bafite uburenganzira bwo kubaho, kandi ubuzima bw'umuntu ko butegerezwa gusonerwa n'abantu bose. Twavuze yuko hari des circonstances difficiles ziri muri ziri. Turanabona yuko hari propagande nininya cane ya leta y'u Burundi icisha mu banyamurenge politike. Muvyumve neza, abanyamurenge politike, apana abanyamurenge b'abanyagihugu basanzwe bavyuka bashaka kwirerera abana babo, kubakorera etc. Hari abanyamurenge politike CNDD-FDD ikoreramwo kugira ngo badetruise pas seulement Retabara, mugabo badetruise aussi MSD. Nkuko nababwiye, jewe sindi porte parole wa Retabara, mugabo dufise responsabilité politique yo gukurikirana ibintu vyose biba hariya kuko biraturaba n'akazi kacu ka misi yose. Kugira rero ngaruke kuri nduzeye, navuze ko ari intwari z'abarundi, je l'assume, ndavyasuma ko ari intwari. Ubutwari navuze, yavuze yuko tubashinyagurira, nta muntu ariko arabashinyagurira, nta muntu ariko arabashinyagurira. Twavuze yuko abantu barenga 50 Retabara harimo abagore n'abana ariyo yahamagaye MONUSCO kugira ibasubize mu miryango yabo, ko ariyo yabaprotege. Ikindi Retabara birashobora kuba vyarashyize ikagira izo exaction, ndashobora kubigaruka ko izo exaction zitigeze zivugwa na CICR, zitigera zivugwa na MONUSCO, zitigera zivugwa na Nuze ndabibasubiriyemo. Atama enquête yigeze aboneka ngo bavuge ngo baragize des pogroms z'abanyamurenge, abantu bakaza twebwe biduhe kuko turakwirikirana ibintu service za renseignement z'u Burundi zikora, uko zikora n'abanyamurenge zikoresha turabizi. Urumva iyo rero zigenda bagenda bavuga, ukabona vyose bagenda barabikwiza babiduza, biragora cane ko ibintu tuvyemera. Nico gituma dusaba tuti abo bantu nibagende barondere neza
baze bavuge baze batange ama information akwiye babirondere neza babivuge. Iyo nk'uyu mudamu ariko aravuga ngo barica abanyamurenge, ni nguko nejo hirya ejo baraye bica abanyamurenge, ni nguko meme ejo hazoza bazokwica abanyamurenge. Ivyo urumva ni nguko abanduze leta bafise industrie yo kwica. Ivyo rero dushobora, umuntu ari raisonnable ndashobora kugira nuze hirya y'ejo canke hirya y'ejo canke iya 3 mois canke iya 6 mois n'ivyari twaronse amakuru yuko leta yageze. Mugabo uyu mufasoni ngene ariko aravuga ati bareke kwica abanyamurenge uko babica iminsi yose chaque matin chaque soir. Sivyo na gatoyi, ivyo turashobora kugira nuze ikintu gihambaye. Abantu barapfa muri Sud Kivu, nivyo harimo n'abanyamurenge bapfa. Et d'ailleurs, on en profite pour présenter des condoléances na sympathie ku bantu bapfa. C'est probablement abantu bogiriye akamaro communauté y'iwabo. Turafise une grande sympathie et de l'empathie ku bantu b'abanyamurenge bashobora guhitanwa na zirya ntambara kuko zirahari. Mugabo il faut yuko tubigaruka ko hariho propagande nini ya leta y'u Burundi icisha ku banyamurenge contre à la fois le MSD. Mugabo muri MSD baca bataka Alexis Sinduhije, mwanavyumvise yuko iyo bariko baravuga bavuga Sinduhije. Voilà, nivyo nashaka kwishura cyane, nta gashinyaguro kahari. Nous avons de la sympathie, nous avons de l'empathie ku banyamurenge. Mugabo abanyamurenge politique bari muri nduze ya propagande de dénigrement et de destruction à la fois ya MSD hamwe na nduze na Retabara. Ibintu vyinshi bavuga, nous y mettons des doutes. Voilà, igikwirikira naco ni bavuga changement, bavuga laisser hari uwavuze acaravuga na bijya vya mukasi, aravuga personnellement je reviens sur Ivyo navuze. Personnellement, oui, nababwiye yuko j'ai commis des erreurs, j'ai cru au CNDD-FDD ko ishobora gushanja, kandi nta muntu n'umwe adashobora gushanja. Je veux dire, sinzi uko yitwa yatubajije iki kibazo, nta muntu n'umwe adashobora guhinduka. Abantu bose barashobora kugira des efforts bagahinduka. Twebwe ivyo twagize, nous avons cru, nous avons donné de la chance kuri CNDD-FDD ko ishobora guhindura ibintu. Absolument. Alors, est-ce que nous avons commis une erreur? Absolument, oui. Est-ce que tumaze kubona ko ari erreur twakoze twagize iki? Nous avons combattu le CNDD et nous continuons. Voilà. Et c'est tout. Nuko bimeze. Il faut pas ko turovenda kuri ngo baragize ibi turabizi ibintu byose bakoze. Abagiye kunegosia nabo nibo bari bafite pouvoir. Twebwe abagiye kunegosia nabo nibo bari bafite pouvoir. Iyo ugiye kunegosia nabo ufite pouvoir urarokonesa baranagiraniye nduze ibintu bya amnesty by'ibiki. Si twebwe twari duhari. Mugabo twebwe comme citoyen ordinaire, nous avons cru yuko ibintu bishobora guhinduka. Hanyuma tumaze kubikroya, on a donné de la chance pour le CNDD-FDD. Après twarabonye ko ari des monstres qui n'ont pas changé et qui n'ont pas fait d'effort de changer. Et après on s'est rendu compte qu'on a été floué. Tumaze kubona ko twabaye floué, ko baduhenze. Nous avons pris nos responsabilités. Donc jewe narihenze. Mugabo le MSD ne s'est pas trompé, puisque le MSD n'était pas né à ce moment-là. Le MSD, c'est un parti qui est en train de mi-structurer kiragwanya CNDD-FDD. Kubera CNDD-FDD, ce n'est pas un parti issu. Kubera abategetsi ba CNDD-FDD, c'est abategetsi bariko barakorera igihugu, bakorera iterambere ry'igihugu, kandi bashaka ko abarundi babana mu mahoro. Sivyo barimo. Alors ngira nje kuri question yanduzeye ni nkeke koma nkeke ni yitwa nde nkeke bari bamuvuze izina Blaise ego yitwa Nkwakuzi. Voilà. Yeah. Bon, ama question yiwe ko nari vyacitse sinayumvise yose, mugabo globalement ivyo nagerageje kumva nuko yavuze yuko
yavuze yuko yavuze yari yuko sabwe umenga yari contribution z'ibibazo abajije yavuze yavuze ko hariho abanyamurenge benshi ngo akunda kubona i Bujumbura bakorana n'abadede n'ibiki ibintu nk'ivyo oya mugabo sinibuka question nanje nagira muri ko murabinota bref antuka yavuze ibintu nk'ivyo nanose bike mugabo ico no ugomba kugaruka ko nuko vous ne pouvez pas oublier yuko le CNDD-FDD ikorana n'abanyamurenge barakorana kandi sukuvuga ngo n'ivyo turiko turavuga ngaha abo banyamurenge peut-être babajije ibibazo barabizi les rapports CNDD-FDD fitaniye n'u Burundi na gouvernement y'u Burundi ivyo birazwi sukuvuga ngo nditubizi turazi ko bagenda mu Burundi ko bavugana nabo barabahereza ibigwanisho barabahereza amafaranga barabahereza n'ibya barakunda kuvuga ngo hariho Nyamusaraba ngo bamwe na Gumino yo kwa Rugunda ngo yo ngo ndiri kumwe n'abarundi ni bose bari kumwe n'abarundi so partage bari kumwe n'abarundi ivyo turabizi mugabo ivyo nanone ntaco bitwaye mugabo iyo binjira rero kuvuga propagande bakazana za propagande ko Alexis na makanika ku bwanyu ari kumwe na leta y'u Burundi turabizi neza makanika kugira ve Kinshasa yaciye Bujumbura iske yaciye Bujumbura turabizi ku bwanyu twigwaneho ya makanika ikorana na leta y'u Burundi nta groupe nimwe yo mu banyamurenge idakorana na leta y'u Burundi turabizi kuko iyo abazidakorana na leta y'u Burundi ziba zigwana entre kubera ko zitagwana entre imushigikiwe n'abarundi iyindi itashigikiwe n'abandi iso partage ivyo arivyo vyose les alliances barafise droit yo kuzigira aho bashaka ivyo ntibituraba kandi twebwe nk'abanyepolitike ntituvyinjiramo mugabo ivyo gusa dushaka kuvuga ngaha nuko abarundi murabya ibintu ni murabe inyungu zanyu nimba bakorana na leta y'u Burundi mwebwe mukagenda mukurikirana kubera yuko data wanje bababwiye yuko bariko baramara abatutsi canke leta tabara iriko iramara abatutsi leta tabara kandi wasaba des preuves on peut vous dire je peux vous donner ma main à couper nta banyamurenge bo kwicwa na leta tabara hariya muri Kongo ngo ntiyabe isi yose ko ihaguruka murazi il y a tout le monde là-bas il y a la CIA il y a tout le monde d'ailleurs oui isi yose yoce ihaguruka impossible ariko ntaguciriye toya avuga abanyamurenge tutavuze n'abarundi mu gatumba hehe barava leta barayisha abantu naho vuze ngo ntuporte parole wabo byo ngira ntibirinda gusaba ko birinda gukogwa n'amaraporo international yaravuzwe byo bivuga kwiki ivyo arivyo vyose leta yaravuze narasomye co kimwe na mwebwe mwese n'abandi twaragerageze kuvugana abatwara leta basavye une enquête indépendante internationale niya determine ababikoze none iyo enquête yarabaye leta y'u Burundi yarayisavye ko bayisavye bo voilà il faut iminsi yose ko tuba juste par rapport y'abanduze baravuga bati okay twe twateye abasirikare tugwana n'abasirikare turahava turagenda nibagire nuze une enquête indépendante internationale niya twakwiza tuzovyemanga ni tatwakwiza ndavyo bizogwa kubabikoze baravuga bati ntavyo twakoze baravyanditse hanyuma bakanavuga bati nimba nihabe une enquête internationale nivyo nasomye kandi navyo muri bamwe batwara leta twavuganye batubwiye